Chini Kaitorni Sajla Probhu Jisuni achaimani sal. O salnobo chwng mwthangnaisa Kaitorni bini hamarini bagwi chwng a dinobo borodin palainai, tamni bono sal kotor palainai. O sal kotorni salobo tongthotok chathotok khlaiwi amchai protekni girjao Khristan, non Khristan, Pahari, Bangali, Hindustani jottono chwng naislamano pogwi a dino chwng thansa khlaiwi chwng agibo nugo, taklaibo nuknai jotto dophani borokrokno non Khristan, Khristan, Agartala sohoro thangnai di, Kailasaharo thangnai di, sara Bharatborshoni protekti city o thangnai di. Je Christmas ni saljani swkang bwswk jortwi cake, baji, star bwswk jortwi paijagwi tongkha. To obo worldwide sara hayungni. Khe o jorao no tini ang belai belai kheno kha mithigo. Jonojati Suraksha Monchoni bumung rwui. Buini dagima bai oro oroi poroi chwngno bisingo oroi poroi khlainani bagwi kaisa chesta khlai tongo. Boni bagwino chwng ma sanao, walainani dorkar kwrwi, kebo ta nongkhordi. Abo chwng bai chwngno kebengwi dhormoni bumung rwui chwng bai chwngno walai rwnani naimani se. Aboni bagwi ang joto lukurokno, Tripura hasteni joto lukurokno sokphari a dino chwng kwchang kwchang khai Probhu Jisu achaimani salno kha bai, khuk bai tongthogwi chwng naithok khlainai, chwng a dinno palalainai ebong okrarokno borom rwnai, chwrairokno hamjakmung rwnai, jara Khristan non Khristan hinwi jotono soman kaiwi chwng a dino jotono borom rwlainai. Hambai.